Iteso. Idwoduk. Idwoduk. Iteso. Ikumama. Iteso. Ekanisa. Ipejok minista asine. Kaŋul kale igoitu soni kairabete. Ipaupaka fellow kings, egwaikiti atuŋotoŋin. Kasi kere Iteso, idwe Koduk, kadoketa kosi, kanu egitigita. Ocamakis ber eoŋ, otau kalaka eoŋ aŋanai, aso kotau kalaka atakere, kanak Iteso, akiyalamikin ber lolo Lokasuban, kan kapaaran kana. Akoto eoŋ ayar apak napana, akiyalamikin ipolok imojoŋ lu na etolosete asubanit na. Kacut epolon lokoloŋ adaun asapakin isioŋ, kanu papa abunere adaun akesom. Eyalama noi papa abunere. Akote akiyalamikin noi ipolok lu iworoit kucu. Egwoikotos bishops lu nat ajaas ne kimakio kere, ebe eyalama osi abunere akitoloto asubanit nakilolo, kanu akibwaikin ŋol iŋarekit atakere nak Iteso oicoloŋ. Akote konye eoŋ kanapikan nakiyalamikin apugan toko Uganda. Osi lipuak ijenete osi ebe epucit lo. Ajaas akejen kuju. Ideledolosi mam akejen ecakitos kwap nibarai nintwane ajaasi kakijaŋajaŋ kotau, kakiturur kotau, ebe mam apaaran na kebuni akisomakin. Konye akoto eoŋ osi kimorikinos kaŋo, kailamikis apugan, kacut itorit o ministry ŋoli, likamutos akiro nukiinonosio. Aanyun ebe ababut kiboikinosi, kakitogogoŋori ebe kakiyoŋ apaaran okona, aanyun nu ajaas kere, abut kesi koinakisi acaus. Ŋes lolo ijaatatar one. Ajeni eoŋ ejaas ponya akirot nu etabukinere alomas otau lokituŋa, beni barai emam itwan egwek, emam apugan itwan egwekit kane, konye akoto eoŋ osi kapak atakere kanak Iteso. Ajenun ebe irucokin apugan kane. Aso aswama nes ageun, isio na aswama irucokin ane kapugan aanyun, iprograms le eyaŋaute kwap otuŋa. Iŋarakinete oni apugan aanyun ebe itodolikinete oni ituŋa kadumun ajokuso o programs kaŋul. Akoto konye eoŋ kasianut kane epol. Akiyalamikin akaliait kidweka, lwagunaŋ akilip kogwata, kwanyut ituŋa asi. Kogwata, kwanyut ituŋa asi. Yalama osi kiboikinos. Akote konye eoŋ, kanep kane yatakin eoŋ. Muni Soroti ne kakitogogoŋori, oŋarauni eŋarenon kosi. Toma kiyalamikin noi, eboikite council ŋol, toma kiyalamikin noi, loiraban. Kicouncillors kere, kiministan kere, kacut cabinet ministers lu eboikinos kaŋo aanyun ebe, nakesi iboikinor oŋarauni, Emorimor Ilapi Kanykape, akimorikin kaŋo, akitolot program, akitemetem aseo, naka, nitodolikin lolo, aburikin, Akejene ka papa kokosuban kala Bugala nyoni. Kotoma kelamkinos noi cabinet members, ka osi kere i councillors, toni konye ipol ka atekerin, ikulope ka atukot. Clan leaders, osi ikulope ka atukot, eyalama noi. Eyalama noi. Osaki gwanyun ebe esipokini atukot nako nakeinos kopiten. Mam kabila yaŋar apak nibara ye kanuka koloŋ, kotoma alimun akiro aarei bon auni, odero nagolokini akiboina. Akoto bero ageun akiŋitosi ebe apolou bo Emorimor nisani. Ibala osi ilipua kamakosi, ibalasi, inyo bo adumunete kom kemormor? Inyo bo ajokuso eyaŋaut emormor? Ice ebalasi, imormor kosi ŋini, inyo na ajokuso ken? Beri kotoni? Konye akoto alimokin ebe Emorimor nesi lo ipumakit Iteso kere. Ajokus ka Emorimor, Emorimor eyaŋaun apol. Orotin kala egiligila. Eyaun Emorimor apol, owai kala Kaŋaleu, owai kala Kabara, owai kala ka Kimorikikit Iteso. Ipupuna etio ne ebala minista ka ne ebe Teso ni epol abar. Kole ejete da alomut akiro ebe osi luko Katapi. Iboitos ka abar kanati. Elele ecor ka kinyet kokwap kanen ko Katapi. So, Emorimor, ki yeyau ituŋa kene kere akimorikikin. Kinerate eporoto edope. Mam oni do kibunete around Singapore. Mam oni abar kebuni. Mam idwe kelosete asioman. Elosete. Emorimor. Nesi ayaun ba akitogogoŋor noi ebe akisisia epoket lo limaki Teso. Iprofessors lu epuak alomete ko Teso. Idwe lu apiriaka alomete kakai ko Teso. Kilot bo na yo Buganda, isomero iŋul kere lu ebalasa dumuti idwe kere atubor kosomero idwe kere. Iŋiti yo alibi Teso, alituŋ isisianikinete Iteso. Ati subjects alu, akimara, amusugu, toni konye subjects ŋul ka science. Sa akoto eoŋ ainakin osa amunont. Ebe lolo na ake aswam nakitetet. Akoto eoŋ akilip Iteso kere, ka acut lo iŋarenikitos oni, kadoketa kane kitikita. Alomun cut kokwap, toni ŋul airabet lo igoitos oni kapugan. Ebe na, nes apak eoŋ aboŋun akimorikikin, kaanyun ebe apolou nako Teso, itemetemete oni eponali. Aswam na ageuni na, administration kana kitetet kana kemormor kana. Abu na ŋaanyun ebe mam akoto apupun bobo ebe ejaasi iŋaren luko Teso etiakatiaka. Eŋolopasi. Ebitioko. Akoto eoŋ akilip lu na ituŋa lu ajaasi ne. Kiyatak luce lu amam abut kopotu. Ebe bala Emorimor ageun aswam nakitetet. Ejoun akimorikikin nepepe aanyun. Ican luko Teso lu idaunoto neponaki. Asa akoto eoŋ ainakin osi kakidules kajananut. Ne Arai eoŋ ekirik katukot kana. Abu eoŋ kamisik ican kere lu ejaas Teso. Nibarai emam atutubet ko Teso na mam eoŋ abu kalot. Konye ationis bon na abuni eoŋ akilip lu iŋarenikitosi. Ibore eyaut apolou ko Teso ejai kwap. Ibore eyaut akisiom pokone ejai kwap. Acakcakuna. Ebala ekitabo lo ejirite Doctor Miles loko Barbuda, ebala ebe, ikote ajenun epone ketwan. Koinaka ikapun, koinaka efis loka apolon, koinaka konye epawa. Ebala epawa katesai? Agogoŋ. Agogoŋ. Iboro ŋuniŋuni. Yanyi etwan lopelem abare emunok lotedi ekukumene kilip anakilip, ageu anakilip ekui. So, kotoma kilip iŋarenok loko Teso. Kilemasi ber oni ipogete ŋini, ipogete ŋini. Nyebala oŋo nesi ŋa, oŋo nesi oŋo. Ijulakin Teso. Papa Esperon, Papa Kana, nene.